ah ok ok 3 3 3 70 18 101 porco Dio un topo porca madonna un topo porco Dio c'è un topo porca madonna porco Dio un topo porco Dio un topo porca madonna un topo perc marketplace Porco di Dio, c'è un topo, porca madonna, ammazzino, porco di Dio No, non so, porco di Dio, stava là, porca madonna Fuori, un attimo fuori Fuori, apri la tenda No, apri la Ok, fatta un po' più a destra Vuole scappare via, vuole tre, due No, porco Dio, ci stanno dopo Porca madonna, ho scappato da fuori qua Io li metto qua, io non mi muovo Mi rifai Mosega Mosega Play, play, ok, devo fa' così Ah, così E porco di Dio, porco di Dio, porco di Dio Porca madonna E porco Dio Madonna Porca madonna Secondo te, sono stanco perché non sono abituato a stare sveglia a quest'ora? Perché solito dormo oppure perché ho dormito poco? Eh, no, perché tu quando cambi l'orario un po' lo fa Lo fa Ma mi sento proprio stanco, capito? Allora, mangiate lo pecorino Un bello pezzo di pecorino Vedete come pigli Ormai io fino alle 9 destra sera sto a posto Mettete tu su posto Così, tiro su Faccio dei triangoli più piccoli così almeno risparmio un po' più di sordi, no? Dima che ce la faccio con tutto Eh, così è perfetto Una perfetta cagata Porco Dio Perché te fa sbignano un corpo di Dio Ti fa via un gorbo di Dio sto, Iago Che te la fregno della Madonna di Dio, porco Dio Come si chiede un rimborso, porco Dio Che non voglio più giocare, porco Dio Porco Dio, come si fa a gestire un rimborso, porca Madonna No, Alfonso E va, va, scorreggia quando cazzo te pari E basta che mi fa arrivare in G Ma su, chiedo, c'è un bambino Ah, come quello che c'è in cantina Eh dai, ma è semplice È semplice, sono tiltato, cazzo Sono tiltato, non mi funziona Ma fa male la mano C'ho dei problemi sulla testa Schifo su Alfonso, fai il tuo lavoro Porco Dio, porco Dio, porco Dio Porco Dio, porco Dio, noni Ciao babbo Babbo ci vediamo tra due anni Ciao Devo dire, non male come primo giorno Non male Ma io lo lascio davvero Ma io lo lascio davvero Dove mi cazzo pesando Calma Con la calma Con la calma Ma porco Dio le notifiche Chi è che mi rompe i coglioni, porca madonna Ma lo chiamo, porco Dio RISPONDI Ciao ragazzi Allora, hanno riscattato sul mio canale La leccata La leccata La leccata dalla fronte Che schifo Ma te l'ha leccata mai nessuno, Matteo? No Mamma mia Stai preoccupato, Matteo? E dai, e su, e dai, Matteo Devo fare E hanno riscattato sto premio E daglie E daglie La puzza un po' di pecorino Vabbè Che schifo Sì, sì, voglio diventare famoso Allora, fammi una Moseca Troppo Ti ho sincero, ti ho il colore Moseca Ok, oggi tu E che cazzo della madonna E non ne ho soffato, ne ho soffato, ne ho soffato, ne ho soffato, ne ho soffato Cibere, rendere, ok Mori, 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 famo il culo che tornavo Ok, faccio il culo Forse raddoppio qua, dai Raddoppio Il istinto mi dice di raddoppia qua Signori spalla, stavolta è buona per tutti I doppi amici da per Matteo, che sarei rischiata, eh? Non c'è tanto Non c'è il culo Ahahahah A bucazza Ma che sei rischiato? Stai parlando con Matteo? Ok, sei qua Ma c'è un... E i chess Guardate un po' qua che c'ho Guardate Guardate che bella pala che mi ha portato, donna, porco demonio E' buono! Ma che bella pala, porca dia, me la porta In vendita? No, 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 non è in vendita Vuoi andare? Il mio sogno è andare in tedesca, in Germania In Germania, a Dublino Che era... No, Dublino... No, Dubai No, Dubai è da un'altra parte Non lo so, vado sulla capitale della Germania E urlo A Berlino! Cazzo in culo! Vado dalle persone di... Cazzo in culo! E poi vete a ride Andrò la fortuna che già ti trovi in italiano Niente, oggi non me vogliono far giocare Zero! Porco Dio Come zero? Eh! RIVOGLI MIGLI EURO, PORCA DA LONNA! RIVOGLI MIGLI EURO, PORCA DIO! Ah! T'è biazza un gorbo di Dio, porco Dio, porco Dio, porco Dio Due giorni di stream Porca madonna Due, tre giorni di stream Dio, porco Mi si è portato via Eh, io sono qua stanzi scritta 3 1 1 Come base di Erbro Vai no porco diavolo porco diavolo porca miseria porca miseria che cazzo ma che è premuto f si è volato giù la cosa e domicilietta che dovevo vola noi volavamo in ottobre oggi facciamo impastare un metodo per vedere se la pasta è pronta perché a volte vedi che non è pronta quello che è capito appiccica troppo a volte di meno mette della per vedere se è pronta la pasta e fai e fai un testo di rumore no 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 capito che ho già l'indonaco aspetta babbo aspetta ora dobbiamo cantarla ah ma no no tutti e due però al mio tri tutti e tre scusate esatto tutti vai una cappella di amalia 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 se ti allunghi sulla paia io ti insegno la battaglia la battaglia dell'amore amalia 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 se ti ama non si sbaglia mi fai venire la voglia la voglia dell'amore a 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